Kedam tang suri hinira Kritroxi and Inkanahut Karbiang Autonomous Council hin pen Kramsa Model Village along eviction aside claim dead pen api puthot kedam tang wo signify player ni let hot stame bang so di malong pen kedang lok Dudu Colony Khan Bosti malom eviction aside ki claim pon thuji aphan Karbiang Autonomous Council pen hukum pi pon thulo bonta kopi ko son pelone eviction aside bang claim pon pedetlo Bangso puthak pini Kramsa Model Village Arong asar Agustin Kramsa hin pen Kramsa Model Village along kedo amithang boha long pherangkya mai padopon pherangkya mai long ke than pon atengke nili bangso long le lake forest long le takali lake bang aphat ki ther ke hapen le long le ki thi laputakali nili inodalong asap ke nam dun si piniani abangki nili rong to sing pon lopusi pherangkya mai long ningje pon Ilhala Sohut ke andun Bhubaneswar ti Council along Revenue Secretary nonalang lita do bom lang lapen la sona taxi taxer enut KSE leader abarim stilin ti lapen la sona taxi sarte terang ke di Karbiang long arat ke chini lo sarte terang dipu sarte terang asumar tomlong Inrojit Soitojit tomong nili enun lo la sona taxi non ke la so pirthe pen jebo ik juiro Ramsing ti along lita nili enun lo la sona taxi Pradip Timung alang like aprang dak esuik lo alang il tong enun lo lapen mondol eske tumong tani liendu ostik terang orubhasnu lapen doimari lahai tumong tani liendu lapuni la sap enun ben sini di kapang room sila sorong nilipini kacukim Kedam tang suri hinira Kritroxi and Inka nili rong along eviction bang dead api lapen Assam Chief Minister along an lamphoi palit dead api abangke nili along le along DC lapen ARO asaikam atum chilangsi adim along an rang pen nang lang chadilu laso teng pen ang thek mate report ke paklang positame lake forest along le kali lapen bang aphat ke ther ke hapen kachirai along le ta kali pusi ang thek piponlo ye laso hot Dr. Mumin Bukajan MLA alang li phanta lamphoi pidamlo inut bahine public tu tadi Dr. Mumin bang alang li Chief Minister fan report pilo Chief Minister fan report PC DC long nang pale lo DC long nang pale si DC office pen lapen land revenue atung wangsi hala sudak nili long verified nang kuri lo a report lahelo lamoning nang tung fan nang pidung ko lada ke to ikdak lo je awasing Kramsa ke forest along lita kali lapen rat along lita thilong le lapen alang like kinam amethang along le amethang amen do asi hem ka chukim udak la tok dak pansi klar dak pansi dak nili fan report na pilo lapen consular report ola ke consular report ki pisini li fan na pi lo lai lo lapen Lapenan parta bang sodi malong Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Amata Wangsi Mesen lo lasi community hall apen open stage sitami nang pipon lo Lapuan api jongsi la nili kapaklang tang ang teke ahok kali pulote nili pan patanang kipita ahok kali detlo lapen report do anta ahok kali lo puta Agustin Kramsa hin pen pherangkya mai long pen ningje pon thu walang li CM sarta nangkang hon pen hala su CM sardolo lapen MP sardolo hala sud alang itu nang chang lo ba rong ke kini tunang ye ko tuwar nang pipo lapen community hall open stage nang pipo busi hala sunang ke chakang lo las so teng ben si open stage pen community hall ke nang pilo PNRD pen dak kin dak ye no lasi CM sar handa ni je thia tema CM sar ke an plan anutina handa kang hon pacetang he lasi CM sar ke kini lo lapen ni panda kwan ni nang kang hon lasi CM sar handa ni bidak nonili hem pen ni kuning lo la bangke nang lang ko pakka sante mi par ji busi ni siam sa mana ni kono News report Karbiang Long Live